Kaget ini. Lah, di rumah lu. Lah, kebetulan banget ente. Mau kemana? Kita mau ke rumah Dewan. Tahu nggak ente rumahnya sebelah mana? Emang mau ngapain lu? Kita udah puyeng banget ini. Masya Allah, bulan-bulan rumah banjir. Masa kagak dirapi-rapihin? Masa iya kagak ada tanggapan bisa lu lah? Nggak tahu dah. Katanya mah lurah baru. Iya kali lurah baru kali. Kita belum pernah ngeliat mukanya bagaimana. Ya udah lapor ke dewan. Setiap ke rumahnya nih, kagak pernah ketemu. Katanya lagi di luar, meeting-meeting. Ah, kagak menggah dah. Ah, bagaimana ya? Makanya kita mau ke rumah Dewan aja langsung Udah, dah. gini dah. Habis dari kuburan naik ke atas kanan. Itu dia rumahnya. Ya, saya jalan dah. Kalau siang mah kagak ada Muhammadiyah kuburan ya. Tahu kagak lu? Insya Allah tahu dah. Ya. Oke, der, Makasih, bye-bye lu. Ya, makasih, Wok. Yuk. Mana sih rumahnya? Oh, ini kali gede banget ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah, kagak dikunci. Rumah sebelah ya? Ada anjingnya ada ya? Anjing pelacak lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, Ya siapa ya Pak? Pak, maaf Pak. Pak Dewannya ada. Pak Dewan. Bentar ya, nanti saya panggilin. Duduk dulu dah. Iya. Ya. Tolong ya, suruh Ya, cepetan. bentar ya, duduk Iya, dulu. Iya. Ya. Aduh, belum mari ah. Aduh, lama banget manggilin Dewan doang. Ngapain sih lama-lama? Kan buruan dikit. Lagi urgent begini juga. Siapa sih nyariin gua? Kayaknya penting amat. Eh, ada tamu ya? Oh, iya. Ya. Lama nunggu? Tadi lama Oh. Pak Dewan. Iya, saya tadi baru pulang. Ini dari mana ini? Ada keperluan apa ya? Saya apa sih namanya warga Kalisanggrahan. Kali Sanggrahan yang Cipayung itu. Iya. Oh, terus masalahnya apa? Rumah saya tuh banjir mulu kalau hujan. Saya nggak bisa kemana-mana. Memang banyak warga yang laporan ke saya. Nah itu tahu lah kak. Tapi sekarang masalahnya saya udah serahkan sama lurah, baik anggarannya maupun segala sesuatunya. Saya udah berapa kali ke rumah lurah, kagak pernah ketemu. Kemana sih itu lurah ya? Memang belum terrealisasi. Belum. Oh, Minta tolong dah. kalau begitu nanti Pak Lurahnya saya panggil lagi aja dah. Jadi panggil dah, tolongin. Ngomong-ngomong, beli aqua gelas di mana ya? Aqua gelas. Iya, dari tadi. Oh, Haus saya belum kita. kasih minum ente ya. Udah kagak usah dah, buru-buru dah saya dah. Saya kirain ente puasa. Bulan apaan emang ini puasa? Kelihatannya bibirnya bibir kering. Itu ya, ya udah maaf dah. Besok-besok kalau kemarin saya kasih air segalon. Ya udah Pak Dewan, saya kagak lama-lama deh ya. Iya, ya Haus udah. pisan dari tadi. Iya. Mohon maaf nih, Pak Ya. Dewan. Iya, jangan lama-lama kalau kemari ya, repot saya. Si lurah ada-ada baik, bikin repot gua baik dah. Anggaran gua udah kasih buat penanggulangan banjir, belum juga diurusin. Udah gua pusing dah. Kita semua tanah kita beli. Emang Pak Lurah punya duit? Tenang aja, kita korupsi banjir, tenang. Oke dah kalau gitu mah. Kita di nongkrong pas Ayo. kopi. Oke, siap Pak Lurah. Kita duduk adem. Iya. Anak mah ngopi nih Pak Lurah. Oh iya, ada apa? Beli sana. Kita beli sini. Rokok sama kopi keren teh. Lah, upahnya saya kagak dapet sih. Dapat 3.000. Ya udah, upahnya. Ntar Sama-sama. kopinya ya. Iya. Mm. Oke Pak Lurah. Iya. Itu dulu. Iya. Duh. Panas juga nih. Kayak sendiri baik Pak Lurah. Giran korupsi aja. Diri. Giran apa-apa. Wah. Aduh, ini toko gua kebanjiran mulu ini dah, jadi tutup mulu. Hujan mulu lagi. Ah, gua coba ngambil tangga. Mama, mau kemana? Suruh beli kopi sama Pak Lurah. Beli kopi. Iya. Banyak duit tuh, Lurah. Wah, bukan main itu Pak Lurah mah. Dapat korupsi di tempat banjir sono. Hasil korupsi banjir. Lah iyalah tuh gua dikasih duit Pak Lurah, sama Pak Lurah banyak nih. Masa korupsi banjir cuma dikasih beli rokok sama kopi doang lo? Wah, banyak. Kopi, Indomie rebus, pakai telur. Wah, mantep dah. Wah, gua mau jalan dulu ah. Ah, kagak bangga pisan lo. Dasar lu nasib kacang. Masa duit hasil korupsi cuma disuruh beli rokok sama kopi doang? Kagak bangga emang lu. Set, itu serem amat ya banjir ya. Gue mah tiap malam hampir nangis mulu, gue keluar air mata kalau nonton banjir. Iya, ya, Sumatera parah banget ya. Kesian. Hah, pagi-pagi ketemu Angsip malah. Ah. Tapi ngomong-ngomong dia ngomong dana korupsi banjir. Kemarin si Pacet ngomongin masalah dana banjir emang sama lurah. Jangan-jangan duitnya dipakai sama lurah nih. Ah, gua ngadu si Pacet ah. Itu kampungan lu banjir katanya bagaimana ono Cipayung? Itu dia, Kagak bisa biarin ini nih, Pejabatnya sama, bae ini setan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Par, ada dulu sini. Iya, Pak Ji. Udah mana, Bang, Wok? ini Bang, beneran Bang. Apa? Kita ketemu sama Mama tadi di sono. Nah, Katanya disuruh lurah. Suruh ngapain? Disuruh lurah beli cemilan, beli kopi, beli rokok. Tapi kita tanya duit hasil korupsi, banjir. Itu jangan-jangan itu yang dia buat anu benerin jembatan ono Cipayung dikorupsi sama dia. Ya bisa jadi ini mah. Iya. Udah, saya mau nyampein doang emang ya. Kita ada urusan. Oh iya, makasih ya Ya, infonya. bodo amat ente. Ya, tuh gue tindak dah tuh. Iya. Assalamualaikum. Salam. Bagaimana ini jadinya? Gue gedek banget emang, kita cari baik. Sama nunggu tempeleng mendingan kalian, gue mah udah gedek buat sama pejabat-pejabat begitu. Yang tadi gue bilang, kita cari nih sekarang yang ceburin dah. Udah ceburin beda yuk. Yaudah ya. Udah lah. Kagak resep gua sama pejabat-pejabat begitu. Sama. Aduh, panas banget nih. Si ayam mama mana ya? Ama amat. Mengapa? Nih, Pak Lurah. Ama amat dari mana? Gua udah muter-muter nih rokok nih. Tuh, rokok banyak banget tuh. Mau warung jauh. Jauh. Waduh. Nah, ini air putih, Iya, emang apaan? kopi. Kopinya nggak ada. Ah, ya udah. Minum ah, minum, minum. Ya, minum, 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 minum. Kalau bagi komisi mah gedean apa dikit, cuman rokok mulu. Kalau Lurah mah megang duit banyak mulu. Tenang aja, orang pada datang. Oke, Pak Lurah. Tapi duitnya kerja banyak buat kita main AWW di sono. Eh, lu dia no cet no. Si lurah no. Wah, lo dia no brengsek Cantik gila, banget no. lo. Ayo, Yo, ya. gua ambil, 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 ambil. Aduh, Ah, ini dia. Baru lihat gua. Ada apa nih? Ini dia lurahnya nih. Kenapa? Lurah jebug. Lurah-lurahan lu gua tahu. Pokoknya Iya, dia nih, tahu. Pokoknya dia ini yang tadi dia ngadu nih sama si Aji. Ini dia. Makan duit anuan korupsi banjir sono. Udah lu ngikut dah, ngikut dah. Aduh, kita ceburin ya. Aduh. Lurah-lurahan lo. Oke. Ah. Brengsek buat nih. Lurah jebuk. Duduk Brengsek situ lo. tuh kebiasaan. Duduk Aduh, situ. nih, nih. Ayo, Cet. Ini nih biang keladinya nih, kagak salah lagi nih. Lurah-lurahan nih. Ini karena dulu lo, gue ceburin nih. Makan nih. Rasain lu, mampus lu. Makan tuh duit korupsi lu. Sekarang nyebur lu, mendingan sana sana. Ah, ah. Brengsek banget lo, biar tahu rasa lo. Udah yuk kita cabut. Udah. Ya biarin dia tenggelam tenggelam dah Biarin lo. deh, biarinin. Rasain lo. Buan, ah. Gara-gara Pak Lurah jadi diceburin korupsi, kebanyakan korupsi ente.